Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Jesusca ña Jericoman yaycushpami, chai pueblo chaupita ricurca. Chai pueblopica impuestota japij Zaqueo shuti achcata charij runami causarca. Paica uchilla cashcamantami Jesusta rijsisha nishpapish achca gentecuna jarcajpi mana ricui tucurca. Chaimantami Jesús rina ñanta callpashpa ñaupashpaca, paita ricungapaj sicómoro yuraman huichiyarca. Jesusca Zaqueo tiyacun yura cuchuta ricushpaca, huichilla ricushpami, Zaqueo, utca uriyamuy, ñucaca cambaj huasipimari cunanca pozasha nini nirca. Chashna ninca callpashpa uriyamushpami, Zaqueoca cushicushpa Jesusta paipaj huasiman pusharca. Chaita ricushpaca tucuicunami, cai runaca juchayujpaj huasipichu pozanaman yaycun imami nishpa rimai callarircacuna. Chai jipaca Zaqueoca shayarishpami, riqui Apu Jesús, ñuca charishcacunamanta chaupitami huajchacunaman cusha. Maijancunapajta umashpa shuhuashcataca chuscu cutinhuanmi tigrachisha nircami. Chashna nijpimi Jesusca cashna nirca, Cunan punllami cai huasipi causajcunataca quishpichishca. Cai runapish ñaupa yaya Abrahampaj huahua huahuamari. Runa aichayuj ñucaca chingarishcacunata mashcashpa quishpichingapajmari shamurcani nircami. San Lucas 19, 1manta 10 cama. Zaqueo runaca Jericó llajtapi publicanocunata punta pushajmi cashca. Paica ashtahuanca Jesusta ricunatami yuyarca. Pai uchilla cashcamanta mana ricui tucushpami shuj yuraman huichiyashca carca. Chaimanta Jesusta ricungapaj chai ñanta pasacujpi. Mana yachai tucunchijchu Zaqueo runaca imatataj yuyacurca. Shinapish ni tucunchijmi, imashinataj cai runataca ashtahuan achijllata ricusha juchullamanta ricusha yuyacushcami canga. Zaqueo runaca ñaupa punllacunapi mana allicunata rurashcamantachari juchachishca culpayuj carca. Mana cashpaca Apu Jesusmanta rimashcatachari uyarca. Shinallataj paica yacharcachari, tucui cai mundo cai pachapi mushujyangapaj shujtiyangapajca Jesuslla shuyana yuyai cashcata. Chashna cajpipish, tucui ñucanchij yachai tucushcaca canmi, Zaqueo runapaj causaica mushujyarca shujtiyarcami, Apu Jesushuan tupanacuita charishcamanta. Achca cutin ñucanchijca crinapica yuyanchijmi, ñucanchij umapi, ñucanchij shungullapi saquirishcata. Chashna cajpipish ricui tucunchijmi crinaca, mana saquirinachu ñucanchij umallapi, ñucanchij shungullapi. Ashtahuanpish tucui ñucanchij yuyaicunapi, munaicunapi, shinallataj ñucanchij imalla ruraicunapipishmi cuyuchina can, imata rurachina can. Chai jipaca Zaqueoca shayarishpami, riqui Apu Jesús, ñuca charishcacunamanta chaupitami huajchacunaman cusha. Maijancunapajta umashpa shuhuashcataca chuscu cutinhuanmi tigrachisha. Jesús convidashcata chasquishca huashami Zaqueo runaca, maijanta shuhuashca cashpa, maijanta crichishca umashca cashpapish cullquita tigrachinata nirca. Shinallataj paica ninmi, huajchacunaman ñuca charishcacunata cusha nirca. Crinaca ñucanchijtaca mushujyachina shujtiyachinami can. Zaqueo runaca achca charijmi carca. Shinallataj paica millai, shuhua, mana alli runami carca. Shinallataj paica paipajlla ashtahuan charinata munajmi carca. Chashna cajpipish, pai Apu Jesuspi shungumanta crishcami, paipaj causaipica tucuitaj mushujyarca shujtiyarca. Kikinpaj causaipica, cambaj crishcataca imashinataj ricuchicungui. Misión Chaski uyachirca, Samachik shimikuna, ashtahuan yachangapajca, correo electrónico misionchaski@gmail.com man killkay, paguillata uyashcamanta.